og miskunn Guðs. Það honum að þakka, það klettinum að þakka að við stöndum enn hér. Það honum að þakka að við höfum Kotmót í 70 ár og mörg ár framundan. Við höfum að lesa fyrir ykkur í Sálmi 105. Þar segir: Þakkið Drottni, ákallið nafn hans, gerið máttaverk hans kunn meðal þjóðanna. Syngið honum lof, leikið fyrir hann, segið frá öllum máttarverkum hans. Hrósið yfir af hans heilaga nafni, hjarta þeirra sem leita Drottins, gleðjast. Leitið Drottins og máttar hans, leitið sífellt eftir augliti hans, minnist dásemdaverkana sem hann vann. Við erum hér komin til þess að leita hans. Er það ekki? Er einhver hér bara til þess að horfa á okkur? Nei. Þannig að við skulum taka þetta kvöld, þessa stund, til þess að leita Drottins, til þess að gleðjast í honum, til þess að gefa honum gleði og sorg. Þannig að það sem við erum að ganga í dag, hver sem okkar vegferð að þá erum við hér til þess að leyfa honum að eiga stund með okkur og við með honum. Amen. Skulum lofa Drottinn saman. Drottinn, þú ert mér ætíð nær, aldrei þú breytist, Guð minn kær. Alltaf þú ert eins í dag sem í gær og alla tíð. Lofað þín trúfast reist ég á, tryggir mín framtíð, Guð þér hjá.
við syngja saman, ég á þá von. Ég á þá von sem akkeri míns lífs í gegnum storm held ég fast í þinni ást, í þinni allur ótti hverfur frá. Ég treysti þér með allt sem ég á. Loforð þín eru öll til krossins mót. Þú gafst allt
með 70. Kotmótið. Ég kom fyrst á Kotmót árið 2000. Það var árið sem að ég kynntist Jesú persónulega. Og það mjög gaman að koma á Kotmót. Þetta svo stórt ættamót. Gaman að hitta vini og systkini, trúsystkini. En það líka svo mikill kraftur þegar við komum alls saman og lofum Guð og lyftum nafni Guðs og maður finnur bara sterka nærveru. Og eins hef ég líka upplifað á Kotmóti að setja bara út í sal og þá allt í einu kemur einhver og pikkar í mig og segir, má ég biðja fyrir þér? Eða að sá sem að talar svo sterkt að það tala beint inn í mína kringumstæður og ég hef upplifað mikla uppörfun og mér finnst bara dásamlegt að koma á Kotmót. Og eins fyrir börnin mín hafa verið mjög ánægð á barnamótinu og þau vilja alltaf fara aftur og aftur. Þannig að aftur til hamingju. Komið sæl, ég heiti Karín Rudd og ég frá Stykkishólmi. Til hamingju. Ég segi fyrir mitt leyti ég til ég hlusta á Karín aftur og aftur og aftur. Hún algjörlega frábær. Hvað segið þið? Gott. Allir glaðir. Þetta ekki búið að vera gott mót. Og hvað ég þakkláttur. Þetta búið að vera æðislegt og við erum ekki búin. Það er frábær kvöld framundan bæði núna í kvöld og alls konar dagskrá sem ég ætla að segja ykkur frá eftir smá tíma. Það er mynd af svæðinu sem ég langar til þess að við skellum hérna upp á varpan, sem búið að taka loftmyndir. Þetta var tekið núna í kringum hádegið. Þetta er rosalega þétt. Tekur það ekki? Við þurfum eiginlega að biðja ykkur að taka minni vagna með næst. Eða setja reglur þar sem aldrei meira en metri á milli vagna eða eitthvað álíka. En þetta er gott vandamál. Það er gott að koma á Kotmót, það verður lengi missa á Kotmóti. Algjörlega frábært. Ég er með kveðju á mótið frá kærum vinum okkar margra. Fólk sem hefur þjónað til margra okkar í árum og áratugum saman og þau heita Vörður og Ester. Vörður og Ester eru, já, klöppum fyrir þeim. Þau eru að ljúka sinni þjónustu hér á Íslandi sem búin að vera forstöðuhjón til áratuga og núna í samhjálp í nokkur ár. Og ég er svo þakkláttur fyrir ykkur, Vörður og Ester, ég held þessu að hlusta. Og það eru gaman að hafa ykkur hér á mótinu en þau eru að flytja sem til Noregs. Og mér langar kannski við nýtum bara tækifærið og köllum í mikrofónum. Takk Vörður og Ester. Ef við gera það. 1, 2 og. Takk Vörður og Ester. Við elskum ykkur. Og hlökkum til að fá ykkur í heimsókn. Þau eru frábæri, en það er mikið af frábæru fólki. Einn af þeim er Styrmir Hafliðarsson. Styrmir, ertu ekki örugglega hérna? Já, þarna, alltaf að hljótur. Nú bara rétt fertur, þú hlýtur að geta. Gjör svo vel. Sæl allsumul, Styrmir heiti ég og ætla að fá að kynna fyrir ykkur verkefni sem er búið að vera í gangi núna síðastlið 1,5 ár. Við sungum áðan þitt orð það bregst þig, þín loforð þau standa. Frábær texti. Og áðurinn kannski byrja að kynna verkefni, þá langar mig að spyrja hverjir inni eru með Biblíu? Mættu með Biblíu með sér, rétt upp hönd. Nokkrir rétt upp hönd, frábært. En hverjir eru með síma? Rétt upp hönd sem eru með síma. Aðeins fleiri. Verkefni sem ég langar að kynna fyrir ykkur kallast Biblíu appið. Og fyrir þau sem eru með síma og ekki með Biblíu, þá eru það góða fréttir. Þar sem þið getið nota þetta app til þess að lesa Biblíuna hvar og hvenar sem er. Þetta er sem sagt aðeins svona bakgrunn á þessu, þá er þetta verkefni sem er í gangi og er búið að vera í samstarfi við Biblíufélagið og fórum að staða að þýða viðmótið. Og þetta er sem sagt mest notaða Biblíu appið í heiminum með 385 milljón notendur og við fórum að stað hópur af einstaklingum og þýddum allt viðmótið. Þannig að Íslendingar í dag geta notað appið, náði það frítt endurgjaldslaust, bæði
fyrir Apple síma og fyrir Android síma og lesið Biblíuna hvar og hvenær sem Það sem okkur langar að kynna eins fyrir ykkur í dag að okkur vantar fólk í lið með okkur. Í dag um 100 lestraráætlanir í boði í appinu sem að leiða því gegnum bæði ólík viðfangsefni og mismunandi hluta Biblíunnar, þannig ef þú vilt lesa Nýja testamenti þá hjálpar appið þér að lesa tiltekinn vers á hverjum degi eða ef þú vilt vita meira hjónaband eða ef þú ert nýr í trúnni þá eru mismunandi leiðir sem hægt að nota til þess að lesa sig í gegnum þá tiltekna þætti Biblíunnar og okkur vantar fólk sem bæði gott raun og veru í ensku og ekki síður fólk sem hefur góð tök á íslensku. Af því að það eitt að breyta ensku texta yfir íslensku og í grunninn þetta enskt app sem við erum að byggja á en síðan þarf textin sem slíkur að geta staðið einn og óstöddur á íslensku. Þannig að þau ykkar sem að hafi tök á og vilji koma inn í þennan hóp sem við erum að vinna í að bjóða upp á ennþá fleiri lestraráætlun. Það eru um 800 mismunandi lestraráætlun sem appið býður upp á. Þannig við erum svona búin rétt rúmlega með 10% af þeim lestraráætlunum sem eru í boði og hvetjum ykkur til þess að þeir sem hafa áhuga á því og vilja koma og taka þátt. Upplýsingarnar mínar eru upp á tjaldinu, þannig að taka bara mynd af þessu, endilega notið síman ykkar og smelliði mynd af skjánum og sendið á mig línu eða hringið í mig og látið mig vita að þið viljið taka þátt. Aðeins það sem að gerast núna á næstunni varðandi appið, þá var hópfjármögnun sem fór á stað í vetur sem fólst í því að talvæða eða sem sagt hljóðbókavæða Nýja testamentið. Það verkefni búið, þannig að það er búið að taka upp það verkefni og það er verið að vinna í ákveðinni forritunarvinnu sem þarf að eiga sér stað til að koma síðan þeim upplýsingum inn í appið, en það verður núna í haust sem að það verður þá hægt í gegnum appið að hlusta á Nýja testamentið. Þannig að hvar sem þið eruð og hvað sem þið eru að gera, hvort þið eru heima að ryksuga eða keyra, þá er þetta að skella bara appinu og hlusta á Biblíuna. Og síðan þýðingin sem núna inni 2007 þýðingin og 1981 þýðingin kemur núna inn líka í haust. Þannig að þá er þetta að velja á milli mismunandi þýðinga á íslensku eða hlusta Biblíuna. Þannig að endilega hafið samband ef þið viljið vera með. Takk fyrir mig. Frábært. Takk fyrir þetta, Styrmir. Við elskum Orguðs og við viljum lesa meira því eða hlusta á það. Förum eftir þessum. Það er spennandi lokasamkoma sem fer fram á morgun í fyrramálið og við hvetjum auðvitað alla til þess að bara vera út mótið. Í kjölfarið því grill og samantekt. Og þessi samantekt grill fyrir alla þá sem í samantektinni. Þannig að endilega staldri við og hjálpust að ganga frá. Í kvöld var ég beðinn að láta vita að unga fólki með chill í Rjóðrinu. Þeir sem skiljið chill í Rjóðrinu, þið eru velkomin. Það er hérna neðst á svæðinu og þar verður í boði og reyti og rugl að halda þetta. Það er útvarpsþáttur á Lindinni með ungu fólki og þau ætla að vera með, nákvæmlega, þau ætla að vera með eitthvað skemmtilegt þar og já, það er boðið upp á hvað sem ég man ekki heitir, brændur sykurbúði með keksi held ég. Já, það er mynd hérna, þetta verður í boði, við bræða þetta yfir eldið á eftir. Rosa gaman. Síðan strax í kjölfarið því varðeldur klukkan 10 og lofgjörðarsamkoma síðan inn í litla salnum upp úr 22:30. Frábært. Eigum að fá að sjá aðeins vídeóið sem við sýndum í gær af örkinni. Margir voru ekki hérna og margir hafa beðið að fá að sjá það. Þú verður skella því aðeins í gang á meðan ég segi hver staðan hjá okkur. Varðandi hvernig við gengið. Þetta er semst myndband sem við letum gera eftir teikningum á örkinu og það sem við erum að stefna á að gera. Við erum að stefna á að klára miðrýmið núna á næstu 3 árum og við erum ótrúlega spennt yfir þessari áætlun. Við erum komin á stað og þú mun halda á fullu á næsta ári. Við erum að fara að rífa klósettin þannig að það er pressa á okkur að allir geti pissað á næsta ári. Að setja upp klósettin aftur. Eða sem sagt setja helmingi stærri klósett. Hvernig líst ykkur á það? Helmingi stærri. Konur, þið hljótið að vera ánægðir. Ég gekk beint inn á klósettið hérna áðan og það var svona 10 metrar röð hjá okkur á klósettanum. Þetta er bara raunverulegt vandamál. En mér langar að segja, ég hrærður yfir viðbröðunum sem þessi söfnun hefur fengið. Örlæti ykkar hefur verið stórkostlegt
og það hafa komið mikið að gjöfum, mikið áheitum. Það hafa komið gjafir og áheit frá 500 upp í 500.000 krónur. Og fólk sem bara af miklu örlæti gefur í þetta verkefni af því að þau trúa því. Af því að þau trúa þessum stað og trúa því sem verið að gera hér. Við þóttum sérstaklega vænt gjöf sem að nokkrar ungar stúlkur komu með til mín, fundu mig í miðrýminu í Örkinu. Þær voru búin að allan daginn að ganga og selja einhverja flöskur eða gos og hérna söfnuðu peningunum saman og komið 2.550 krónur til þess að byggja. Sem að þær voru búin að leggja mikið á sig til þess að safna. Og öll getum við lagt eitthvað fram. Öll getum við gert hluti til þess að byggja upp saman. Og hverja einustu síðustu helgi í hverju mánuði verður vinnuhelgi hérna. Ég hvet ykkur til þess að koma og vera með á vinnuhelgi. Við vorum að opna Facebook-síðu eða Facebook-grúpu sem heitir Vinna í Kotinu. Endilega lækið við hana svo þið getið fylgst með því sem í gangi og fylgist með framkvæmdum. Og helst bara verið hér til þess að sjá hvað í gangi í framkvæmdum. En vil ég vita hvað búið að safnast? Er þið viss? Markmiðið var 5 milljónir. Það eru komnar 2,5 milljónir í fórnum. Það er það sem fólk hefur gefið beint. Og 2,3 milljónir í áheitum. 4,8 milljónir. Algjörlega frábært og ég held að við höfum aldrei verið jafn nálagt markmiðinu á sunnudagskvöldi eins og núna, þó markið hafi aldrei verið hærra. En Guð er þannig að þegar við biðjum hann eitthvað, þá oft mætir hann á miklu betri hátt og rausnalegri hátt en við reiknum með. Og hvað segið þið það að við ekki bara náum markmiðinu hérna í kvöld, heldur að við rústum markmiðinu. Og við bara gerum þetta algjörlega upp í topp. Og sjáum hérna og fleytum okkur langt inn í næsta ár með því að taka geggjaða fórn og vera með í áheitum. Hver 1000 kall í áheit næstu 12 mánuði eða 10.000 kall eða 5.000 kall, það hjálpar okkur svo ótrúlega mikið að halda áfram með fullum krafti. En við ætlum að gera það núna, ef þið viljið eftir að fylla út svona miða þá er það hérna aftast og klárum þetta með stæl núna í kvöld. Eru til í það? Ekki bara standa þessu upp, það er gott að hreyfa sig. Stöndum að þessu upp. Þannig að þeir sem þurfa að ganga aftast geta gengið aftast, það eru posar aftast og síðan ætlum við að lofa Guð að öllu hjarta núna í framhaldinu af þessu. Biðjum stutt saman. Drottinn, ég þakka fyrir náð þína. Takk fyrir að þú gefur örlátlega og takk fyrir þessu örlátu hjörtu sem eru hér í þessum sal. Takk fyrir rausnarskap, Drottinn, og þú heiðrar og þú blessar glaðan gjafara, Drottinn minn. Og ég þakka fyrir alla þá glöðu gjafara sem hér eru inni og bið þess að hver einasta króna mætti blessast til uppbyggingar á þessum stað. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Í Sálmi 62, 69 það segir: Hjá Guði einum hlýtur sál mín hvíld, því að frá honum kemur von mín. Hann einn er klettur minn og hjálpræði, vígi mitt, mér skrikar ekki fótur. Hjá Guði er hjálpræði mitt og vegsend, minn örugga klett og athvarf mitt hef ég í Guði. Þjóð, treyst honum ávallt, úthedd hjarta þínu fyrir honum, Guð er oss athvarf. Þetta eru fyrirheit, þetta eru loforð sem oft er nauðsynlegt bara hreinlega að játa út hvað sem maður finnir fyrir því eða ekki. Og mér langar bara að við bara tilbiðjum Drottinn saman núna og við úthellum hjarta okkar fyrir honum. Amen. Trust him at all times.
og eilífð gefur kærleik þinn, ég hugsa þig Guð, að þú leysir mig og gefur mér líf, og þú drottinn minn, skjöldur og hlýr. Ég hugsa þig, ég hugsa þig Guð, að þú frelsa
Fagna vil, halleluja, kom þú drottinn minn. Syng þér lov, halleluja, kom þú drottinn minn. Fagna vil, halleluja, kom þú drottinn minn. Látum ekkert hindra okkur í kvöld, syng halleluja, kom þú drottinn minn. Fagna vil, halleluja, kom þú drottinn minn. Syng halleluja, kom þú drottinn minn. Kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús, drottinn dýra, vel er hjá, vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Drottinn dýra, vel er hjá, vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Drottinn dýra, vel er hjá, vil vera nærri þér, vil vera nærri í hugafar okkar, í hjart okkar Drottinn. Við bjóðum þig velkomin hér, heilagur Andi, að vinna það starf sem að þú vilt vinna. Drottinn, það er ekkert sem hindrar okkur og við viljum ekki að nokkuð hindra okkur í að hleypa þér aðinn í líf okkar. Drottinn, viltu undirbúa hjart okkar fyrir það sem þú vilt gera, fyrir það sem þú vilt segja við okkur í kvöld, Drottinn. Við segjum það, Drottinn. Það er ekkert sem hindrar okkur. Við erum komin hér til þess að hitta þig. Halleluja. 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 Oh, halleluja. Halleluja. Halleluja.
Elskun þín fann mig, nú faðmar mig á. Faðir ég vil að mitt líf sé þér há, enginn jafnast á við þig. Fullkomin ertu, þinn friður ei dvín, fullvissu gefur, ég trúmennska þín, ást þín leiðir mig lífsins á veg. Ég hef augun upp til þín, sem skapað hefur allt, og í lofning mitt hef ég þín ljóma. Lífið lofi einan þín, lausnari, sóttur segir, undir syngur englarnir, konung Krists, heiðin minn sem koma skal, heilan söng, halleluja, og í lofning mitt hef ég þín ljóma. Lífið lofi einan þín, lausnari, sóttur segir, undir syngur englarnir, konung Krists, heiðin minn sem koma skal, heilan söng, Lofi nafnið þitt, Jesús. Halleluja. Mættu hljóma yfir líf okkar, yfir þennan stað, yfir landin okkar. Halleluja. Mættu hljóma yfir líf okkar, allt drottinn Jesús. Við lofum nafnið þitt, drottinn minn. Við beinum sjónum okkar á þér, drottinn Jesús. Það er þú sem skiptir máli. Það sem þú vilt gera í líf okkar, drottinn. Það sem þú segir, það sem þú vilt segja, drottinn. Það er orðið þitt, það er andið þinn, drottinn. Það er ekki kringumstæður, það er ekkert af því sem er í gangi kringum okkur, drottinn. En það sem þú segir, drottinn Jesús. Halleluja. Amen. Well, between the Sunday afternoon and that choir, I have no idea how to follow that. I feel like we should just be done right now and start. Is there a bonfire I hear? Já. Let's just light things on fire. That sounds like the only proper end. Eftir þetta fallega eftirmiddag og svo söng þessa kós, þá held ég bara að fara út og kveikja af varaldinum. Það er eina leiðin til að enda þetta, kveiki í einhverju. Well, it is really great to be with you again, and we come to our final session. You are just about free of me and Helgi. Það er frábært að vera með ykkur, við erum komin að loka predikunni hjá mér, þannig við bráðum laus við mig og Helga. But for in our last few moments together, I want to just continue this conversation around joy. En þessa síðustu samkomu sem ég að tala, þá er komið að halda áfram að fjalla gleði. Please turn your Bibles, or apparently your YouVersion app, to Mark chapter 2. Opnið annan kafla Markusar guðspjall í Biblíunum ykkar eða YouVersion appinu. On the plane on the way over, I at one point picked up the Iceland Air magazine. Í flugvélinni á leiðinni hingað þá tók ég upp blaðið sem að flugleiðir gefa út. And it was filled with advertisements that looked something like this. Og þar var fullt af auglýsingum sem voru svolítið svona. Or this. Eða svona. Images of a beautiful couple lying in bed on a weekend morning
eating, drinking coffee, resting, and full of joy. Mynd af pari upp í rúmi á laugardagsmorgni að borða, lesa, hvíla sig og upplifa gleði. All of these images are of what the writers of the Bible call Sabbath. Allar þessar myndir eru því sem að Biblían kallar sabbat. The word Sabbath is Shabbat in Hebrew, and it literally means to stop. Orðið hebúrsku er shabbat og merkir bókstaflega að stoppa. All of these images are of stopping. Allar þessar myndir eru því að stoppa. The marketing companies or departments of companies all around the world know that you don't have a life of rest, but you crave it. Og markaðsöflin vita að þú lifir ekki lífi hvíldar en þú þráir það. They know that you're over busy and in a hurry and exhausted all of the time, and you want a different pace of life. Þau vita að þú er alltaf mikið að gera, ert að flýta þér og alltaf í stressi en þráir að lifa í öðrum rytma. And they offer to sell it to you. Og þau reyna að selja þér það. But the irony is, you don't need an expensive terry cloth bathrobe or a luxury soap to stop. You just need to Sabbath. Þú þarft ekki einhvern úrvals baðslopp eða dýra sápu til að stoppa, þú þarft bara sabbat. And that's what I want to talk to you about tonight. Every teacher has one or two life messages, and this one is from a deep place in my heart. Og þetta langar mig að tala í kvöld. Allir predikari eiga svona sinn lífsboðskap og þetta er minn og kemur djúpt úr hjarta mínu. A number of years ago, this practice literally changed the way I follow Jesus and live as a human being. Og fyrir nokkrum árum breytti þessi ástundun hvernig ég fylgi Jesú og lífi mínu. So in our last few minutes, I just want to chat to you about the practice of Sabbath as a way to cultivate joy in your life, not just one day a week, but all 7 days long. Og þessar síðustu mínútur langar mig að tala hvernig við getum nota sabbandinn til þess að rækta gleði í líf okkar, ekki bara einn dag í viku heldur alla daga. Take a look with me at the end of Mark chapter 2, verse 23. Og ef við skoðum í Markúsar guðspjalli öðrum kafla frá versi 23. One Sabbath, Jesus was going through the cornfields, and as his disciples walked along, they began to pick some ears of corn. The Pharisees said to him, "Look, why are they doing what is unlawful on the Sabbath?" Svo bar við að Jesús fór sáðlönd á hvíldardegi og lærisveinar hans tóku að tína kornöx á leiðinni. Farisæarnir sögðu þá við hann, lít á, hví gera þeir það sem ekki er leyfilegt á hvíldardegi? Now, to clarify, there's no law against snacking in the Old Testament Torah. Það er ekkert boð í Gamla testamentinu gegn því að borða snarl. Deuteronomy just says, "On 6 days you shall work and do all of your labor, but the 7th is a day of rest to the Lord your God." 5. Mósebók segir okkur bara við að vinna 6 daga en 7. daginn eigum að hvílast og helga hann drottni. The problem is that the Torah never defines work or rest. And would you agree that work is a little bit of an ambiguous category? Og vandinn er sá að lögmáli skilgreinir aldrei verk og hvíld og vinna eða verk eru svolítið loðið hugtak. And so the Pharisees, who were good religious people with a low tolerance for mystery, added hundreds of rules about what you could and could not do on the Sabbath. Og farisæarnir sem voru gott trúræki fólk sem höfðu lítið úthald fyrir dulúð bjuggu til fullt af reglum hvað var leyfilegt og hvað ekki á hvíldardegi. These hundreds of rules were later codified in a writing called the Mishnah. Og þessar reglur voru seinna settar í bók sem við köllum Mishnah. And you pick up really fast in stories like this one that Jesus is basically pro-Torah but anti-Mishnah. Og í svona sögum þá sjáum við býsna fljótt að Jesús hann fylgjandi lögmálinu eða Tóra en Jesús hann andvígur Mishnah eða erfikenningunni. In another story he simply calls them human traditions or the rules of people. Og á öðrum stað kallar hann þetta mannlegar hefðir eða reglur manna. This matters because it means that Jesus and his disciples are not breaking the Torah's laws but the Mishnah's rules. Þetta mikilvægt því Jesús og lærisveinar hans eru ekki að brjóta lög Tóra heldur reglur Mishnah. Which is why Jesus answered, 25, "Have you never read what David did when he and his companions were hungry and in need? In the days of Abiathar the high priest, he entered the house of God and ate the consecrated bread, which is lawful only for the priest to eat, and he gave some to his companions." Og þess vegna segir Jesús í versi 25, Jesús svaraði þeim, hafið þið aldrei lesið hvað Davíð gerði honum lá á og hann hungraði og menn hans. Hann fór inn í Guðs hús þegar Abiathar var æðstiprestur og át skoðanabrauðin, en þau má enginn eta nema prestarnir og gaf líka mönnum sínum. Jesus is appealing to Torah-observant Jews with a story from the Torah about the heart behind the Sabbath. Jesús að höfða til gyðinga sem vilja fylgja Tóra með sögu úr lögmálinu hvernig má fylgja
hvíldardeginum. Then listen carefully to what Jesus says. Svo heyrum við hvað hann segir. 27, then he said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Jesús sagði við þá, hvíldardagurinn var til mannsins vegna og eigi maðurinn vegna hvíldardagsins. Því mannssonurinn einnig drottinn hvíldardagsins. This little two-line saying is Jesus' most important teaching on the Sabbath. Og þessar tvær setningar eru mikilvægasta kenning Jesú hvíldardaginn. But it's a little bit tricky to translate from first century Jewish culture to 21st century Icelandic or American culture. En það erfitt að yfirfæra þetta úr gyðinglegri menningu fyrstu aldar yfir á íslenska eða bandaríska menningu 21. aldar. Here's why. Most first century Jews needed to hear the second part of that teaching. Quote, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Flestir gyðingar þurftu að heyra seinni hlutan. Ekki var maðurinn til hvíldardagsins vegna, heldur hvíldardagurinn mannsins vegna. He's saying to very conservative religious people, listen, you've lost the plot line, you've lost the heart behind this practice, and you've turned it from a life-giving art into a soul-sucking religious guilt trip. Hann að segja við mjög trúræki fólk, þið eru búin að missa af tilganginu með þessu, þið hafi tekið eitthvað sem átti að vera lífgefandi og eins og listform og þið hafi gert þetta að reglu og lögmáli sem að dregur úr okkur lífið. But I would argue that most 21st century Westerners need to hear the first part of his teaching, the Sabbath was made for man. Ég myndi segja að flestir vestrænir nútímamenn þurfa að heyra fyrri hlutan, hvíldardagurinn var til mannsins vegna. We have the exact opposite problem. It's not that we have hundreds of legalistic rules about the Sabbath, it's that we don't have any at all. Vandi okkar ekki sá við hundruði reglna hvíldardaginn, vandinn við höfum engar. Most modern Western followers of Jesus don't really even have a category for what the Sabbath is, much less a dedicated day to practice it. Fæstir kristir vestrænir menn hafa hugmyndir hvað á að gera á hvíldardaginn og jafnvel hafa ekki einu sinni hvíldardag. And we need it now more than ever before in the busyness of the modern world and the distraction of the digital age. En við þörfnumst þessa meira nú en nokkru sinni fyrir þessum uppteknu nútíma og þegar stafræna öldin ríður yfir allt. Because watch what happens next. Keep reading. Remember the chapter break is not there in Hebrew. It just goes right from this story to the next. Og ef við lesum hvað gerist næst og við munum að þegar Biblíin skrifuð voru ekki kaflar og vers. Chapter 3, another time Jesus went into the synagogue, and a man with a shriveled hand was there. Some of them were looking for a reason to accuse Jesus, so they watched him closely to see if he would heal on the Sabbath. And Jesus said to the man with the shriveled hand, stand up in front of everyone. Then Jesus asked them, which is lawful on the Sabbath, to do good or to do evil, to save life or to kill? But they remained silent. He looked around at them in anger and deeply distressed at their stubborn hearts, said to the man, stretch out your hand. He stretched it out and his hand was completely restored. Then the Pharisees went out and began to plot with the Herodians how they might kill Jesus. Við lesum öðru sinni gekk Jesús í samkunduhús. Þar var maður með visna hönd og höfðu þeir nánar gætur á Jesú hvort hann læknaði hann á hvíldardegi. Þeir hugðust kæra hann og Jesús sagði við manninn við visna höndina, stattu upp og kom hér fram. Síðan spyr hann þá, hvort heldur leyfilegt að gera gott eða gera illt á hvíldardegi, bjarga lífi eða deyða, en þeir þögðu. Og Jesús leita þá með reiðisvip hvern og eftir öðrum, sár hryggur yfir harðúð hjartna þeirra og sagði við manninn, réttu fram höndina. Og hann rétti fram höndina og hún varð heil. Þá gengu farisearnir út og tóku þegar með Heródesar synum sama ráð sín gegn honum hvernig þeir gætu náð lífi hans. Very interesting. Right after Jesus' teaching on how the Sabbath was made for the human soul comes a story about a man who was healed on the Sabbath. Áhugavert að beint á eftir kennslu Jesú hvernig hvíldardagurinn var gerður fyrir sál mannsins kemur saga Jesú að lækna mann á hvíldardegi. And in fact, if you pay attention to the four Gospels, most of Jesus' healings take place on the Sabbath day. Og ef við skoðum Guðspjöllin vel sjáum við að flestar lækningar sem sagt frá gerast á hvíldardegi. That could be a coincidence, but I don't think so. Það gæti verið tilviljun en ég held ekki. But notice, do the Pharisees, after this healing, jump and dance and sing for joy and throw a party? En sjáum farisearnir eftir lækninguna stökkva þeir dansa, gleðjast og halda veislu. No, they go to their mortal enemies, the Herodians, and plot to assassinate Jesus because he would dare to heal people on the Sabbath. Nei, þeir fara til svarina óvina sinna, Heródesar sinna og taka ráð með þeim hvernig þeir geta deytt Jesú.
And while we might have the exact opposite problem to the Pharisees, more of a temptation toward liberalism than legalism, still it is easy for us, like them, to miss the plot line behind the Sabbath. Og þó við séum ólík fariseunum að því að hjá okkur kannski frekar hætta og við viljum vera of frjálslynd heldur en of íhaldssöm, þá samt hætta því að við missum af aðal inntaki hvíldardagsins. This is a phenomenon that sociologists call concept creep, where we start with one idea that's good, but it moves piece by piece over time, and eventually it's become something entirely different. Þetta eitthvað sem að kalla má hugmyndaskrið. Við byrjum með einhverja eina hugmynd en með tíma útvagnast hugtakið og endanum við orðið eitthvað allt annað en það var í upphafi. So when most of us think about Sabbath today, either we think of Sabbath as a day off, Og þannig að þegar flest okkar hugsa hvíldardag, hugsa við annarkvort hvíldardaginn sem bara hvíldardag, frídag. and a day off in the West basically just means you don't work for your employer. Og frídagur á Vesturlöndum þýðir að þú ert ekki að vinna fyrir vinnuveitanda þinn. But most of us still work, whether it's paying the bills or catching up around our house or apartment or running errands. En flest okkar vinnum, hvort sem það bara við sem að borga reikninga eða sinna erundum eða dytta heimilinu. Or we go shopping and buy stuff. Eða við förum að vesla og kaupum eitthvað. Or we just enjoy entertainment. Eða njótum þess bara að horfa á kvikmyndir eða eitthvað. That's all that Helgi does on his day off. Eina sem Helgi gerir á frídagum sínum. Or we think of the Sabbath as just Sunday church. Eða við hugsa hvíldardaginn sem bara fara í kirkju á sunnudegi. Many of us grew up in a strong tradition of church on Sundays, which is wonderful. Mörg okkar ólust upp við sterka hefð að fara í kirkju á sunnudögum og það frábært. But that's just a few hours of your morning, and often for many people in the West, that's just followed by a day off. Shopping, running errands, doing stuff around the house, starting your email for the week ahead. Þetta bara örfá klukkutímar fyrir part dags og fyrir flesta það sem kemur í kjölfarið þetta. Fólk vera að vesla, sinna erindum eða gera eitthvað. And while Sunday church and a day off are both wonderful things that I practice and enjoy, they are still not quite the same thing as a Sabbath. Og þó að kirkja á sunnudegi eða frídagur séu frábæri hlutir og ég stunda hvort tveggja, þá þetta ekki það sama og hvíldardagur eða sabbat. So for the rest of our time, just to draw a little clarity around this practice of Sabbath, let me give you 4 aspects of what Sabbath is all about from the 4 translations of the Hebrew word Shabbat. Þannig að það sem eftir lifir kennslunar langum með aðeins að útskýra hvað hvíldardagurinn út frá 4 þýðingum úr hebreska orðinu Shabbat sem þýða má. It's about stopping, resting, delighting, and worshiping. Það snýst að stoppa, hvílast, njóta og tilbiðja. First off, stopping. The most literal translation of Shabbat, as I said, is to stop or cease or be done. Fyrst stoppa. Bókstaflegasta þýðingin á orðinu Shabbat merkir að stoppa, vera búinn, hætta. Stop what? Well, clearly it means to stop working for a day. Hætta hverju? Jú, augljóslega hætta að vinna í einn dag. In our house back home, there's a running debate between my wife and I and the children about whether or not washing dishes constitutes work. Og heima hjá mér svona gangandi yfirildi hvort það vinna að vaska upp. My vote is absolutely yes. So I want to stack the dishes in the sink, but we eat our way through the Sabbath. So by the end of the day, it's overflowing. Ég vil segja það sé já, að ég vil bara stapla diskunum í vasknum, en vandinn að við borðum svo mikið á hvíldardögum að í lok dags bara flæður úr vaskinum. This drives my wife mad, so she will sometimes go behind my back and have the audacity to wash a pan without my permission. Og þetta gerir konan mín að brjála þegar stundum fyrir hann á bak við mig og þrífur pönnu á þess að ég viti. Please pray for her. Biðja fyrir henni. My point is that on the Sabbath, that's sarcasm. Does that translate into Þetta var Icelandic? kaldari, Yes, það to túlkast clarify, ekki she alveg. doesn't need my permission to wash dishes. Já, hún þarf ekki leyfi frá mér til að vaska upp. My point is, we stop on the Sabbath not just the work that we get paid for, but all work. Á hvíldardaginn hættum við ekki bara vinnunni sem fáum greitt fyrir, heldur allri vinnu. We even stop thinking about working. Við hættum að hugsa vinnuna. I read a study recently that said just thinking about work releases the same chemicals that induce stress in our bodies as working does. Við las rannsókn nýlega sem sýndi að það að hugsa vinnu losar sama stress í líkamanum og það að sinna vinnu. So if you're sitting on your couch playing guitar and drinking tea and having a wonderful afternoon, and all of a sudden you start to think about relational conflict with your boss, you might as well be right in the middle of the office going at it. Og þó þú sitir heima hér að spila gítar og drekka te og hugsa eitthvað, lesa góða bók og svo ferð að hugsa deilu svo átti við yfirmanniðin,
þá losnar streitan í líkamann og þú gætir alltaf eins verið að eiga í þessum deilum á þeirri stundu. As hard as it is to do, we have to cultivate the mental discipline to set aside all thoughts of work for the day. Og eins erfitt og kann að vera þurfa að aga okkur til þess að geta lagt til hliðar alla hugsun vinnu þennan dag. But more, we stop even worrying. En það sem meira við hættum að hafa áhyggjur. We stop carrying not just physical burdens with our body or intellectual burdens with our mind, those of us that work in the knowledge economy, but even emotional or relational or spiritual burdens. Og við hættum ekki bara að bera líkamlega byrðar eða vitsmannalega byrðar ef við vinnum meira með höfðinu. Við leggjum líka til hliðar tilfinningalegar, streitu og allt þetta óræða. To practice Sabbath is an act of trust in God. Að ástunda hvíldardag æfing í að treysta Guði. Whatever you say you believe about the sovereignty of God, if you are a workaholic, you don't actually believe it. Og sama hvað segir að treysta Guði, ef þú ert vinnualki, þá trúir því ekki raun og veru. Finally, we stop even wanting. Og að loka þá meira segja hættu við að langa. What I mean by that is the Sabbath is not a day to want more, but to enjoy and celebrate and thank God for what we have in delight. Hvíldardagurinn ekki dagur þar sem við erum að hugsa okkur langi í meira, heldur að við fögnum og þökkum og njótum þess sem við þegar höfum. This is why the best practice on Sabbath, running back thousands of years to before Jesus was even born, was to not buy or sell on the Sabbath day. Og þess vegna besta venjan á hvíldardaginn sem nær langt aftur fyrir jafnvel fæðingu Jesú var að hvorki versla né selja á hvíldardaginn. This is why, as weird as it sounds to me now, up in my country up until the 1960s, it was illegal to run a business on Sunday. Sem ástæðan fyrir því að í landinu þar sem ég kem skrítið og hljómar fyrir mér að þá var það ólöglegt að stunda viðskipti á sunnudögum. Because there's something about not shopping for a day that does something to index our heart away from greed and discontentment and restlessness and toward gratitude and contentment and peace. Því það eitthvað við það að versla ekki einn dag í viku sem hjálpar hjarta okkar að snúa sér frá græðgi og upplifa okkur vanti hluti eða langi hluti og snúa okkur því að vera þakklátt, nægjusöm og hamingjusöm. And in stopping from working and thinking about working and worrying and wanting for a full day every week, we win the battle against hurry in our mind and body. Og þegar við hættum að vinna eða hugsa vinnu eða hafa áhyggjur eða hugsa það sem okkur langar í, með því sigrum við baráttuna gegn flýti í huga okkar. So, first, Sabbath is about stopping. Second, it is about resting. Þannig fyrsti punktur, sabbat snýst að stoppa og næsti að snýst að hvílast. When Sabbath is used as a verb, it's normally translated rest, as in Genesis chapter 2, God rested on the seventh day. Og þegar sabbat notað sem sögn, þá það venjulega því sem hvíld, eins og Guð hvíldist hinn sjöunda dag. This is soul-level, whole person rest. Þetta hvíld sem nær yfir sálina og alla veru okkar. Physical. On the Sabbath, we sleep and lie around a lot. Þetta líkamleg hvíld. Á sabbatinn þá sofum við og liggjum og hvílumst. One study from Juan Carlos Lerman out of the University of Arizona concluded that the human body is actually wired for a 25-hour day, which is why by the weekend you're tired and your body feels like it wants to sleep in. Og það var rannsókn sem Juan Carlos Lerman sem vinnur í háskólanum í Arizona sýndi fram á að mannslíkaminn eins og sé hannaður fyrir 25 klukkustunda dag sem ástæðan fyrir því að helgar þá finnst okkur við þurfum að vinna upp svefn og hvílast meir. This is exacerbated by electricity and the alarm clock. Before the light bulb, the average American slept 10 to 11 hours a night. Og það sem ítir undir þetta rafmagnið og símarnir og vekjarklukkurnar. Áður en rafmagnið var algengt svaf meðal Bandaríkjamaðurinn 11,5 klukkustund á nóttu. But now most of us wake up not when we're actually rested, but when our alarm clock goes off and it's time to get up. En við flest vöknum í dag ekki þegar við erum úthvíld, heldur þegar vekjarklukkan vekur okkur og við þurfum að fara á fætur. Sabbath is a way to refill the reservoir of our body. Hvíldardagurinn snýst að fylla á uppistöðulón lífs okkar. Physical rest and then mental rest. We set aside the hard work of problem solving that is our daily life and we just let our mind come to peace. Líkamleg hvíld og andleg hvíld. Við hættum að vera stöðulega að vinna því að leysa einhver vandamál og við leyfum hug okkar og líkama að hvílast. Then emotional rest.
tilfinningaleg hvíld. Abraham Heschel used to say it's a sin to be sad on the Sabbath day. Abraham Heschel sagði það synd að vera sorgmæddur á hvíldardaginn. In our family, we get this wrong all the time, but we attempt to not talk about anything sad on the Sabbath. Og þetta tekst ekki alltaf í fjölskyldunum minni en við reynum að tala ekki neitt sem niðurdrepandi á hvíldardaginn. We find our conversation drift toward a sad subject. One of us will normally just hit pause and say, let's come back to that tomorrow. Og þegar við finnum að við erum að tala eitthvað og það að leiða okkur í átt að einhverju sem sorglegt eða niðurdrepandi, þá eitthvað okkar sem stoppar sér ef við ekki tala bara meira þetta morgun. And this is not some form of emotional suppression. Og þetta ekki einhver tilfinningaleg bæling. This is what we all do on Christmas or an anniversary or a special holiday of some kind. Þetta sem við gerum á jólunum eða stóramæli eða einhverjum fögnuði. If something sad comes up, we say, let's talk about it later. Not because it's bad to talk about, it's very healthy to talk about. Now is just not the time. Þegar eitthvað sorgmætt eða neikvætt kemur til umræðu, þá segjum við, tölum þetta seinna. Ekki að því við viljum ekki tala það eða að því það sé ekki heilbrigt að tala það, þetta bara ekki tíminn til þess. And this is true for Sabbath simply because it's a day of rest. Og þetta við hvíldardaginn einfallega því þetta hvíldardagur. So physical, emotional, intellectual, and spiritual rest even. Þannig að það líkamleg, tilfinningaleg, hugleg og jafnvel andleg hvíld. In the Orthodox Jewish tradition, they refuse to do any kind of intercessory prayer even on the Sabbath because, as most of us know, that kind of prayer feels a lot like work. Og réttrúnaði gyðingar, þeir neita jafnvel eða biðja ekki fyrir öðrum á hvíldardaginn því eins og við kannski vitum sem gera það að slík bæn getur verið eins og vinna. I pray a lot on the Sabbath, but if you were to follow me around, it would look an awful lot like me drinking coffee and sitting on the couch. Ég bið mjög mikið á hvíldardaginn en ef þú eltar mig með myndavél þá lítur þetta mjög mikið út eins og ég væri bara að sitja í sófa og drekka kaffi. There is a kind of prayer that is just without words and resting in God. Það ákveðin bæn til sem án orða og snýst það að hvílast í Guði. A mentor of mine called it learning to waste time gracefully. Og einn lærifaðir mér sagði þetta snýst að læra að sóa tíma með svona glæsibrag. I love this from Mark Buchanan in his book, The Rest of God. Sabbath is about trust. Sabbath is about turning over to God all those things, our money, our work, our status, our reputations, our plans, our projects that we're otherwise tempted to hold tight in our own closed fists, hold on to for dear life. Og mér finnst gott hvernig Mark Buchanan orðar þetta í bókinni sinni Hvíld Guðs. Sabbatinn snýst traust. Sabbatinum þá felum við Guði alla þessa hluti. Pening okkar, vinnu okkar, stöð okkar, orðspor okkar, áætlanir okkar, verkefnir okkar sem við annars freistumst þess að halda fast í okkar eigin lokaða nefa og höldum eins og við eigum lífið að leysa. On the Sabbath, we release the illusion of control over to God and we rest in His love and provision over our life. Á hvíldardeginum sleppum við takinu á þessari tálsýn sem við höfum að við séum við stjórnina og við felum hana Guði. And this way of life is embedded into the fabric of creation itself. Og þessi lífsmáti ofinn inn í sköpunina sjálfa. Many people don't realize that in the Jewish calendar, the day starts at sunset rather than sunrise. Og margir átta sig á því að í dagatali gyðinga hefst dagurum við sólsetur. This is based on Genesis chapter 1, where God creates a pattern for time by naming it evening followed by morning. Og þetta byggir á sköpunum sinni fyrstu Mósebók þar sem Guð setur upp ákveðin mynstur að það alltaf kvöld sem morgun fylgir á eftir. Eugene Peterson has this insight to that very simple phrase in Genesis 1. Og Eugene Peterson hefur þetta innsæið þennan einfalda frasa sem notar þarna. The Hebrew evening morning sequence conditions us to the rhythms of grace. We go to sleep and God begins His work. As we sleep, He develops His covenant. We wake and are called to participate in God's creative action. We respond in faith and work, but always grace is previous and primary. We wake into a world we didn't make, into a salvation we didn't earn. Og hann segir þessi hebreska kvöld sem verður að morgni rytmi mótar okkur eftir því hvernig náðin starfar. Við förum að sofa og Guð byrjar að starfa. Meðan við sofum þá þróar hann sáttmála sinn, við vöknum og kölluð til að taka þátt í skapandi verki Guðs. Við bregðumst við með trú, með vinnu, en náðin alltaf á undan og náðin alltaf fyrst.
Við vöknum til veraldar sem við ekki sköpuðum inn í hjálpræði sem við ekki unnum okkur fyrir. From page 1 of the Bible, the day starts with sleep and the week starts with Sabbath. Og frá fyrstu blaðsíðu Biblíunnar byrjar dagurinn á svefni og vikan á hvíldardegi. It's like the Spirit of God was teaching justification by grace through faith thousands of years before Paul was ever born. Og það er eins og heilagur andi hafi verið að kenna okkur réttlætingu af náð fyrir trú þúsundum ára áður en að Páll postuli fæddist. So, stopping, resting, and now we're just getting to the good part. Number 3 is delighting. Stoppa, hvílast og nú komum við að besta partinum að njóta. Sabbath can also be translated to delight. It's a kind of resting that is a feast, a party, a celebration of joy. Sabbat má einnig þýða sem að njóta. Þetta hvíld sem er hátíð, fögnuður, þakklæti. It's easy to think about the Sabbath just in the negative. It's about saying no to work or worry or want, but really it's more about saying yes to delight. Og það er svo auðvitað að hugsa hvíldardaginn eins og neikvæða. Við erum að segja nei við vinnu eða áhyggjum eða byrðum, en við erum að segja já við því að njóta. After all, in Hebrew, in Genesis 2, God, quote, blessed the Sabbath day. Og á hebresku þegar við lesum sköpunarsöguna þá blessaði Guð hvíldardaginn, sabbatinn. The Hebrew word blessed is barak, and it can be translated happy. It's a blessed and a happy day before God. Og þetta hebreska orðið barak og það getur merkt að vera glaður. If you're new to this practice and thinking, what should I do for a whole 24 hours? A great question to give shape to your practice is, what could I do for 24 full hours that would bring me deep joy? Og ef þetta nýtt fyrir og þú spyrir hvað á ég að gera í sólarhring, þá bara gott viðmið að hugsa hvað get ég gert í 24 klukkustundir sem mun gera mig á djúpstæðan hátt hamingjusaman. Psychologists have a term for this. They call it pleasure stacking. Og þetta kallar sálfræðingar það að hamstra hamingju. Which is when you save up a whole bunch of your very favorite things for a very special day or vacation or moment. Og þetta þú hamstrar eða safna saman mörg af uppáhaldshlutunum fyrir sérstakan dag eða sérstakt augnablik. And you put them all together so it's the most incredible experience of your life. Og þú safnaðum öllum saman til þess að það verði stórkostlegasta upplifun lífsins. We pleasure stack every single Sabbath at my house. Við hamingju hamstrum hvern einasta hvíldardag heima hjá mér. We save our favorite foods. There's no laws about diet. We enjoy ourselves. We do all sorts of special things just on that day. Við söfnum saman uppáhaldsmatnum okkar, það eru engar mataræðisreglur, ekkert svoleiðis, við gerum allt sem okkur finnst skemmtilegt og byggir okkur upp. We don't normally eat dessert at night because we're in our 40s and we can't do that anymore. Við borðum ekki oft eftir þetta kvöldið því við erum orðin fertug og það er ekki ráðlegt eftir það. But on Sabbath, we bake this giant batch of cookies. We put them all in one giant cast iron pan, and then we cook it and dump an entire gallon of ice cream on the top. Á hvíldardaginn bökum við ógeðslega mikið af smákökum, setjum við stóra pottjárnspönnu og hrúum fullt af ís yfir. Our world is just full of so much ugliness and pain. Sorry. No, you're my translator. Go ahead. Heimur okkar fullur af svo miklum ljótleika og sársauka. And our news feed just makes a bad problem worse by teaching our mind to focus on all the ugliness and pain over the beauty and the joy. Og fréttaveiturnar gera þetta svo mikið verra með því að láta okkur einblína á þjáningu og það sem illt frekar en það sem fallegt og vekur gleði. Sabbath is a way of retraining our mind and our heart to delight in life. Sabbatinn hjálpar okkur að endurþjálfa okkur í að njóta lífsins og fagna því góða. One of my favorite writers on the Sabbath is Marva Dawn. Let me read this excerpt from her book on the Sabbath to you. Og einn uppáhalds höfundur minn hvíldardaginn Marva Dawn og mig langar að lesa þennan kafla úr bókinni hennar. Observing the Sabbath gives us the opportunity to be as careful as we can to fill our lives with beauty and to share beauty with the world around us. When we observe a day especially set apart for beauty, all the rest of life is made more beautiful. The Sabbath becomes a garden park in the midst of the technization of life. It brings us tranquility and intimacy, sensitivity and creativity, butterflies and goldfinches and roses. In a larger sense, the whole practice of Sabbath keeping makes me feel more beautiful.
As I spend the day reflecting on the character of God, I'm overwhelmed by his love for me. As I feast upon his goodness in all its beautiful forms, I realize more profoundly that I am a special part of his creation and designed especially for his purposes in a uniquely beautiful way. Með því að halda sabbatinn fáum við tækifæri til þess að á nærgætinn hátt fylla líf okkar með fegurð og deila fegurð með heiminum í kringum okkur. Þegar við höldum dag sem sérstaklega tekinn frá fyrir fegurð, þá verður allt lífið fallegra. Sabbatinn verður eins og blómlegur garður í miðri tæknivættri veröld. Færir okkur ró og nánd, næmi og sköpunargleði, fiðrildi og gullfingur og rósir. Á stærri skala þá snýst sabbatinn með því að halda sabbatinn þá upplifum okkur sjálf fallegri. Þegar ég eyði deginum í íhuga karakter Guðs að þá hellist yfir mig kærleikur hans og ást til mín. Og þegar ég gleðst yfir gæsku hans í öllum þeim fallegu formum sem hún tekur, þá skil ég á dýpri hátt að ég sérstakur hluti sköpunar hans og hönnuð sérstaklega fyrir hans tilgang á einstakan og fallegan hátt. This is why it's such a gift from God that the Sabbath comes every 7 days. Og þess vegna það svo mikil gjöf frá Guði að sabbatinn kemur á 7 daga fresti. Unlike most other spiritual disciplines, the timing of this one is set by God himself, not by our own inner clock that tells us the spiritual need of the hour. Og ólíkt annarri andlegri ástundun að þá þetta dagatal eða þessi taktur settur af Guði, ekki okkar innri löngunum eða næmi á hvað þarf hverju sinni. Sabbath comes at the end of the best week of our life and the worst season of our life. Sabbatinn kemur í kjölfarið á bestu viku lífs okkar eða þeirri verstu. It comes in summer and in winter. Sabbatinn ber upp á sumri og vetri. When we're happy and when we're sad. Þegar við erum glöð og þegar við erum leið. When we feel good and when we're utterly exhausted. Þegar okkur líður vel eða erum algjörlega útkeyrð. When our marriage is thriving and when we dread being around each other. Þegar hjónabandi blómstrar og þegar við kvíðum því að hittast. Not me, I'm just talking about Helgi at this point. Ekki ég heldur bara Helgi. And it comes to remind us that it's okay if we're not okay. Og hvíldardagurinn kemur og minnir okkur á að það í lagi að það sé ekki allt í lagi. Even in those seasons of the dark night where our prayers are unanswered or our dreams unfulfilled and God himself feels absent from our soul. Yep. Sabbath comes with a sense of peace and a resting in God despite our circumstances, not because of them. Og jafnvel í lægðinni þegar við erum langt niðri og okkur finnst Guð vera fjarlægur og bænum okkar ekki vera svarað, að þá kemur hvíldardagurinn og hann minnir okkur á hver Guð og hann nærir okkur og færir okkur frið hans. It comes every week to remind us to practice the spiritual discipline of joy in all of the seasons of our life. Og vikulega kemur hvíldardagurinn og minnir okkur á það að ástunda andlegan aga gleðinar í öllum kringumstæðum lífsins. As we said this morning, for many of us, joy does not simply fall on our heads. It is, as Richard Foster said, a, quote, consciously chosen way of thinking and living. Og eins og við tölum við í morgun að hamingjan ekki eitthvað sem við njótum að hamingjan eitthvað sem ávöxtur þess að við veljum og ástundum að hugsa á ákveðin hátt. Another author I read recently said joy is 90% perspiration and 10% inspiration. Einhver sagði að gleði 90% sviti og 10% innblástur. Set her math aside for a moment. The point is that the Sabbath is a day, a whole day to curate joy. Og óháð þessari starffræði þá sabbatinn heill dagur til þess að ástunda og iðka gleði. Yes, it is a day for church, for reading scripture and prayer and the spiritual disciplines, but it's also a day for dance parties in the living room, pleasure stacking, and plenty of ice cream. Já, þetta dagur til að fara í kirkju, lesa biblíuna og ástunda andlegar venjur, en þetta líka dagur til að halda veislur, dansa og borða mikinn ís. It is a day for delighting. Finally, number 4, it is a day for worshiping. Þetta dagur til þess að njóta og lokum dagur til að tilbiðja. I saved this one for last because I notice in my own practice of Sabbath an inner phenomenology that I use as the order for this teaching.
Og ég geymi lofgjöruna það til síðast vegna þess að ég sé þegar ég ástunda sabbatinn að það eitthvað sem gerist innra með mér sem fyrir mér útskýrir hvernig ég skipulegg daginn. The sequence I experience is from stopping to resting to delighting to worshiping. Það sem ég upplifir, ég byrja á því að stoppa og þá hvílist ég og svo nýt ég og af því leiðir lofgjörð. I find that when I finally do stop, I actually then begin to rest. Þegar ég loksins stoppa, byrja ég að hvílast. I let my mind and my body go through the process of healing, Ég leyfi líkama mínum og huga að byrja að læknast, which in turn increases my capacity to open my eyes up again and to delight in the beauty and life of life in God's world. sem gerir mér aftur fært að opna augum minn til þess að njóta og sjá fegurðana í Guði og heiminu sem hann hefur skapað. This naturally moves me toward gratitude. I just find myself spontaneously saying, "Thank you, God, for this moment." Og þetta færir mig náttúrulega gagnvart að þakkargjörðinni. Ég fyrir að þakka Guði fyrir þetta augnablik. And that naturally just moves me from gratitude all the way to worship. Og þetta mjög eðlilega færir mig úr þakklæti bara beint yfir í lofgjörð. Often I start my Sabbath very tired and grouchy, Ég byrja hvíldardaginn þreyttur og úrillur, but by the end find myself just smiling and singing to God as I walk through the woods. en að lokum brosi ég og ég syng til Guðs þar sem ég geng skóginn. This is one of the many reasons that for most of you, Sunday is by far the best day to Sabbath. Og þess vegna það fyrir mörg okkar að sunnudagur besti dagur til að taka sabbat. For hundreds of years in the West, Sunday worship and Sabbath were two different ways of saying the same thing. Í 100 ára þá var það að tilbiðja sunnudegi og sabbatinn ólíkar leiðir til að segja sama hlutin. And whether you practice the Sabbath on the same day as your church worship or not, either way, it is a day not just for rest, but also for worship. Og óháð því hvort þú heldur sabbat sama dag og kirkjan kemur saman eða ekki, þá þetta dagur ætlaður til tilbeiðslu. So to recap, on the Sabbath, we stop, we rest, we delight, and we worship. Á hvíldardaginn þá stoppum við, hvílumst, njótum og tilbiðjum. To end, if you hear nothing else from me this evening, please hear that I am not calling you to do more with your life, but less. Og ef það ekkert annað sem þú manst þá biðið þú munir þetta, ég ekki að kalla á þig að gera eitthvað meira í lífinu heldur minna. I'm not calling you to addition, but to subtraction. Ég ekki að kalla þig til að bæta við heldur draga frá. It's easy to come to a conference like this and get all inspired and feel like you need to go home and start doing 10 new things. Það auðvelt að koma á svona mót, verða fyrir innblæstri og finnast þú þurfa að fara heim og byrja að gera 10 nýja hluti. It's likely much more important that we all go home and stop doing 10 old things. Það sennilega miklu mikilvægt við fyrir heim og það sé eitthvað 10 sem við hættum að gera. I'm not calling you to add on another practice on top of your already overbusy life, and this one a full 24 hours long. Ég ekki að biðja að bæta einhverju við líf sem nú þegar fullt og allt mikið að gera, hvað þá síður eitthvað 24 tíma langt tímabil. But rather to slow down your life to the pace of Jesus and take up what he called the easy yoke. Heldur miklu frekar að þú hægir á lífiðinu þangað til þú nærð hraða Jesú og þú takir upp það sem hann kallaði hið létta ok. And to experience what he called life to the full. Og upplifir það sem hann kallaði líf í fullri gnægð. Both spiritual and physical. Bæði andlega og líkamlega. I read a study by a doctor recently of Seventh-day Adventists in the United States of America. Og ég las nýlega rannsókn sem að læknir sem sjöndadags aðventisti gerði. Who apparently are some of the happiest people in our country. Og þau hamingjusamasta, eitt af hamingjusamasta fólki í Bandaríkjunum. They've also built an entire Christian denomination around the practice of Sabbath. Þau hafa einnig byggt heila kirkjudeild í kringum þetta að halda hvíldardag. And this study found that on average they live 11 years longer than the average American. Og þessi rannsókn sýndi að meðal aðventistinn lifir 11 árum lengur en meðal Bandaríkjamaðurinn. Now this could be coincidence, but if you add up the number of years that you Sabbath over a lifetime, for the average lifespan, it's 11 years. Þetta gæti verið tilviljun, en ef þú leggur saman alla hvíldardagana sem að bera upp á meðalævi, þá verða það 11 ár. And this doctor's hypothesis was that for every day you Sabbath, you literally get a day added to your lifespan. Og kenningin hans var þessi að fyrir hvern dag sem þú tekur hvíldardag, bætir þú degi við lífið þitt. This is why I've started Sabbathing 4 days a week. Þess vegna held ég 4 hvíldardagi í viku.
though I'm not sure it works that way. Ég ekki viss að virki alveg þannig. My point is simply this is one of the most life-giving practices in all of the way of Jesus. Punkturinn að þetta sennilega einn mest lífgefandi þátturinn í því að fylgja Jesú. I came to this practice later in my life in my 30s, and I now would tell my story with before the Sabbath and after the Sabbath. Ég uppgötaði þetta seinni hluta 30 aldursins og í dag myndi ég skipta lífið minn upp í fyrir hvíldardag og eftir hvíldardag. This weekly day of Sabbath has become for me a portal to joy. Og þessi vikulegi hvíldardagur hefur orðið fyrir mér hlið gleðinnar. So to end, let me read over you the prophet Isaiah's poem about the Sabbath, which has been in my heart for you for the last several hours. Og mér langar að enda að lesa fyrir ykkur ljóð Jesías spámanns hvíldardaginn sem hefur hljómað í hjarta mínu fyrir ykkur undanfarna klukkutíma. He writes this: If you keep your feet from breaking the Sabbath and from doing as you please or whatever you want on my holy day, if you call the Sabbath a delight and the Lord's holy day honorable, and if you honor it by not going your own way and not doing as you please or speaking idle words, then you will find your joy in the Lord. And I will cause you to ride in triumph on the heights of the land and to feast on the inheritance of your father Jacob, for the mouth of the Lord has spoken. Og það segir í Jesías 58:13: Ef þú varast að vanhelga hvíldardaginn, varast að gegna störfum þínum á helgum degi mínum, ef þú kallar hvíldardaginn fagnaðardag, dag helgaðan drottni, gleði dag, og heiðrar hann með því að aðhafast ekkert, og sinnir ekki hugðarefnum þínum eða masar, muntu gleðjast yfir drottni. Þá mun ég láta þig ríða yfir hæðir landsins og njóta arfsins eftir föður þinn Jakob, því að munnur drottins hefur talað það. It has been my deep honor to spend the weekend with you. I pray, may the Spirit of God fill you with His joy and His rest. Það hefur verið með mikill heiður að fá að eyða helginni með ykkur mín bænir, megi andi drottins fyll ykkur með gleði hans og hvíld hans. And can we please give a round of applause to the legendary Helgi? Thank you, Helgi, so much. Thank you. Amen. Amen. Þá ætlum við að fá lofgjörahópinn hérna upp. Við ætlum að enda samkoman á því að leita drottins og þeir sem vilja fá fyrirbæn með að koma fram og þiggja hana. Amen. Það verða fyrirbiðindi hér upp við sviðið, endilega nýtið ykkur það. Við ætlum að lofa drottinn örlítið lengur, eins lengi og við getum. Og endilega verið með okkur, örlítið lengur. Jesús, þig ég þrái, þú Guðs lamb sem lausnin krossi á þú hvalinn varst, keypti blóð þitt frelsi mér. Jesús, þig ég þrái, þú átt nafn sem dýrmætt höfuð
Jesús þig ég þrái, þú Guðs lamb sem lausnin er. Líf mitt færi þeirra fórn, fús mig sjálfa ger ég þér. Syngið þetta. Jesús þig ég þrái, þú Guðs lamb sem lausn mín er. Líf mitt færi þér, líf mitt færi þér að fórn, fús mig sjálfa ger ég þér. Drag mig nær þér Guð, ætíð geymdu mig. Ég gef þér allt sem kært mér er. Því vinur vil ég vera þér. Yndið mitt þú ert, þú ert drottinn minn.
heilmikið eftir að því. Og